Begore aro ekbar juju gojang Jumsodok Time-o toppettun. Ami ecche MDC Bimal Kanti Chakma idu, tattun di ekkan hoda pajor guribatte dega jiyede gele je customary law pass gora jine tare je opoman gocchon, seno podine tattun di ekkan hoda pajor. Tore juju janang, sir. Tomare juju. Dega jiyede gele hoyek din age customary law pass obar di jini, sot je tore opoman gocchon, seno podine tui hi hobar sas? Siyan tumi je proshnogan goror, odhibeson arambo oyede 26 tarik. Ditiyo dinnot 27 tarigot ekkan sen customary ugure mor proshnogan elode je uttoran diye, uttoran diye olode mor supplementary elode aro ekkan ei je poschimantolor adibasi unor bepar nini. Te mui Kokborok hode hode more honne mo loge siguni Mog ekko age, Bangal agon tinjon. Honne Bangladi hona ekkena. Ami no bujitte. Te mui Bangladi hoyong. Bangladi hode jeinei, te hotat gurinei muiyo mane hotobommo oi jeyongoi hotat gurinei. Je Kokborok bhasha di, Kokborok bhasha di. Te sen jokhon hoyon, te mui uttor dung, mui do Kokborok parong thik age. Kintu te chairman-ore proshnogan elode mor. Je siyot sangbidhanik goto bhabe ADC odhibeshonot se Kokborok sara onno bhashagan hoi pare na no pare. Te chairman-e sen clear gocche, sen obotte bekkune dekko. Tobe sen ekkan jehetu sangbidhanik goto bhabe ADC je kono recognized state language or official language dinei ami hoda hoi pari odhibeshonot. Tar moddhe state language agede amar hi Bangla ebong Kokborok, ami sen hoda hoi pari. Ar official language English, Hindi seni to agei. He? Te sen nije ekko, tasara prothom nombor olode te hono ekko member siyot te je hi nang hoide nirdesh di no pare. Ek nombor. Di nombor olode siyan judi siddhanto no nide, to chairman no hobo ebong rules follow guri no hobo. Te tarar ekko nirbachito protinidhi sedokke bebohar guride mui mane siyan kolpona guri no parong ar. Se jegan. Hoda honagan. Bekkunore juju patturuturu. Patturuturu.